Naimbag nga oras mo, Adila. Da kayo gayam tatail mo. Anyat gagaray ho. Kas iti sigawd. Umay ka manin armain. Ay, kadigdigos mo Ay, nagbaglo ka. Ay, kwa. Ada ko mapapanak. Saan ka masango akasarita, tata? Ay, mabit lang, Adila. Oray, 10 minutes only. Maladaw akong iti papanak. Mga nakak ngamin iti bunyag. Sa dinaw. Ijay bangir a barangay. Ay, sigay. Mapantang arudan takuyugan ka. Anya? Ay sus, haanan tata. Basta kuyugan kaan. Aglugan kay tikot check ading Adila. Uray siyak tagbalin a photographer mo. Anya? Adya mo day tuyin alugan ayata. Awang pakisama na mo. Nagbayagmat nga agandar tilugan. Maladaw akong tata. Mabalin day tuyin. Basit lang ano sin Adila. Agkumyutak laangan tata. Siyak laangan timapan. Nasapa pa'y. Mabalin day tuyin nung madamdam ako na may. Ay, manaktakmat day to alugan. Ha? Ay, imbag ta sa anak anala daw, ana. Ay, saan? Eksakto laang. Takasangsang pati na dumaan ninong kanina. Oy, Adela. Apay, inaklon mo ni Tata Elmo? Anya, tila ibagbagang mat, ana. Saan mo ta? Apay nga ron nagkuyog kayo nga imay diti bunyagan. Naglogan ka pa yan itilogan na. Impilit na ti imay. Iso ang naglugan na kun ang ijay rugak alugan na. Nakilugan na klaang. Saan ko nga inawis day jay alakay ilmo. Impilit na laang ti simurot kanya. Kat ni Tata Henry ngay, agar-aram pa'y kang ka. Katun anya pa'y ngay. Agsinsin nublat da nga umay agar-aram ijay balay. Hay, awan pa'y barumat nga agar-aram kanya. Pasig amin alalakay. Kahit adan na pilim kada ko nga da. Awan ana, jack type dagijay alalakay. Hello, ading Adila. Naimbag nga oras mo. Nalo mamangga para kang ka. Nasami na gitata na loo, medyo po na. Ha? Hay, ado ti manggami tatatasyo. Sa bali mo tayo manggayo, Sa bali mo na ito, tanitib na gitaw, pwede nakpastrakay. Hay, ada ko maaramido. Uray mapiklaang. Ubay kulay darirak ti ayat kaw, ading kaw. Hay, imbagak met ngamin kanyam nga awan nam na maam kanya. Sana ka mapukawan itinamnama. Patsyak ngagbaliw tumula ti pangandang mau. Hay, dito'y ayan tiridawan at ipagdatunak. No di nakpastrakain. I love you. mabalin abaliwan yun to ti umay tata. Tadda ngamin aramido. Sige, agsubliak intong bigat Kumpurmi nawan papana. Hay, Itay kapayla asumanarming Adela. Ken kasla mariribukan ka. Apay anak kami suot ka ngagsarsarming. Hay, kitkitaag nga rod to'y rupak no anya tirong. Rong manan nga. Rong mistake. Taapay apasig alalakay ti agar-aram kanya. Ha? Awan pa'y napuutak anagaram kanyak maubing. Puro lalakay. Puro senior citizen. Kat nairan-ran ala siguro na mga nudi pa'y dimtang tay baro nga umay agaram kan ka. On the way pa'y la siguro. Apay, paggapan na kumangay, ijapri ka. Nagbayag ngay asumangpag. Ay kat urayam, anak ko. Ubing ka pa'y mat. Di ka agapura makiasawa. Jakmat agap apura nanang. Mas daawak laang. Taapay apasig alalakay tagar-aram kanya. Ay na,
nairanranala siguro alalakay dagiti agar aram kan ka, anak ko. Nay, sika magayam ti sarsaron wag paritasyaw. Ay, pari Ilmo. Papanam. Mapadak ko may gibalay na adila. Ngemapan kan samay. Mapan ka kadimanin agaran, paray. Awan ko maaparay. Ure umuna kang harudin ta sumublatak daw. Ha? Ay sigurado ka. Agpabigay ka paray. Wayne, awan problema. Hala, umuna ka namang sarungkar ka ni Adila. Ta sumaruno aktaw pari Ilmo. Mayat mat nga ro titimpuyog yung nga agkaribal. Tata, tama pagbigay kayo, adwa. Ay, wen ana. Nudaduma siyak tagpabigay. Nudaduma ni pari Ilmo may. Nagmayatan. Kasta ko maamin nga agkakaribal. Agkikinnaawatan da. Ay na, sana kas itidaduma dita nga uray dalagi kinabel nga po iti babae. No da kamay, saan? Sport kami nga agpadpada ka ni pari Ilmo. Nagmayaten adenggan, tata. Apay, awan palat inaklon ni Adela kada kayo, aya? Aw, amay. Sino nga ta tinagasat kada kayo kan ni Tata Elmo? Tata? Kwa, jak amaw, ana. Ay ngay, paray. Inaklon na kanya Adila. Ay, awan sa gasat ko. Si kansamot ti kaya na. Di na pa inaklon. Kuna no si ka ati inaklon na paray. Ay, sampay paray. Di na mo ibaga no asino ka datati kaya na. Ay, tulag ta. No si katyaklunan niya Adila, kagkasar kayaw. Siya to tibis man niya. Ay, ura. Ay, na talaga yam. Ang kasano ngay no si katyaklunan na. Si kamot yabay. Sige, sige. Mayatak paray. Ana, gumatangak man iti pulbos. Naibusan tayo ginatang yung iti apulbos, nanatasing? Ay, naibusan, nabayagan day jay. Kan saan lang amin ato'y rupak ti pulpulbusak. Pati barukong kan likod ko. Iso anala ka ama ibos ti pulbos ko. Aya? Ay, tay dakulan. Ate alaan nyo. Tapno mabayag ama ibos, nana. Mangtud ka nga rudon. Ay, ad namanin apomintas kayo, agpulbos kayo, nana. Ay, agtal na ka man, ana. Bakit akon? Nagkupasan ti kinapintas ko. Hey, idi ka ubingak, napintasak, idi. Angam ita, awanan. Uray, bakit kayon? Napintas kayo lata, nana. Napimpintas kayo nga rod ngam ni Adela nga anak yo. Ha? Ay, saan mo't ay na. Agdumat ipintas me, balasang ko. Saan man? Adayo ang napimpintas kayo, nana. Karuprupa ngamin ni Adela, day di asawa yo. Ay, wun. Isu, ti malaan na. Ang di mo ibagbaga ti kasta no nakasango jay gayem mo taagungat. Masair tirik nana. Si direnak tumanon. Ibaganan tumanon nga apay kano asaan agwapo tinakiasawaak. Anya? Naglukon day jay nga Adela? Anya ngay Adila, adam wala namnamakeng ka. Ay, madamag ko man laang Tata Elmo. Nagadumot bakit di ta mabalin yung arman. Ngam apay asyak pay laang. Nagadayumot ti baot ti tawon tayo. Sika nga ron ti pakarik na ak iti ayat. Ibagayo man tagpaiso. Agrup-ro pa ak kadi bakit, tata. Ha? Ay, saan? Ubing ka pa ay. Apay nga ron asyak ti arman nyo.
Nagadumit ababakit dita. Iso dati Armenyo, tata. Kuha, basta sikat ti ayayat. Dakpay ngamin nakasagana ang maki-boyfriend, tata. Agano sak nga guray. Wan, ngam saan alakay ti arapaap ko apaki-boyfriendan, tata. Ouch. Pasensya kayon at talaga, tata. Ngam sumapol kayon iti sa baling Armenyo. Saan nakasumuko, Adila? Amo ka kasyan naktumulaang. Di na kumaparitan nga agaram kan ka. Uri pa ayin nak, basta ituloy ko lang tati agaram. Bareng kasyan naktaw. Anya! Hello, Adila. Dua repetasitaw. Anyat gagarayo, tata Tasyo. Kagap-gapula dito ni Tata Elmo. Ita, simublat kayo man. Amo, kanagapo dito ni Ilmo. Kaya sumublatak nga umay agaram, ha? Ninanang ti Armenyo, tata. Sa iso ti maibagay kada kayo. Ay, kwasi ka ti kayat ko. Jay katawnak ati kayat ko apakirelasyonan, tata. Saan alakay? Ay, aray ko. Ang sakit-sakit naman. Ulitek, tata. Ubing ti kayat ko apaki-boyfriendan. Saan alakay? Baunan nyo man kit DJ anak yo. Ta iso ti umay agaran. Ha? Di mo't awan pa'y nobya ni primo nga anak yo, tata. Awan. Ala, ibagayo ta iso ti umay agaram. Saan ada kayo? Awan sa talaga tinamnama, paray. Imparupan ni Adila, adinak kayat. Di na kano kayat tilakay. Ay, agpada tagayam, itinaibaga na. Ibagbaga na pa yaje kano anak ko, ti kaya na mapanagaram kang kuha na. Krasnan sa ti anak ko. Anya? Ibaga ma, kani primo nga anak mau. Sana, itiyan niya agapaw. Datakit ti maawa nanayin. Ay, uwang gayam, di mo ibagbaga. Tanumaman ni Primaw, ang mga nuarmud na, at aklunan mo't adagos ni Adila. Di awanan ti armud taparay. Di ka madanagan, tadyak ibagbaga. Mabalin ti umay, Adila. Ha? Primo? Ala, umay nga tan agaram da ito eh. Binaon nga tan ni tatang niya. Adala umay ko ibaga. Ay, umay ka. Sumrag ka, primo. Thank you, Kung ano adda ni tatang ko ditoy. Kung ano madanong ko ditoy nga gara-aram. Ay na, imbagak asardengan na kun, primo. Ha? Imbagak ajak kayat tila kay apakirelasyonan. Kastaya? Ay, uwang gaya. Ay, ngay ni nanang mau. Isu tiga garak ta ada papirma akeng kuana. May papan iti senior citizen da ito'y apirmaan na. Binaunda ngamin. Ay, mala, mabit lang nga ron tayabak ni nanang. Primo, ayan ti pirmaak. Awane, kung kuna laday jay, tapno palumusan na dyan na mo makisarita kang katasing. Ha? Ay, nagluko kan. Birbir nga sa nakmutlatan. Kailangan mo't anana, kunak. Kano ay ayateng ka? Ha? Anyat ibagbagam, primo. Inayat kay tinalimod, tasing. Nauma ko nga gilimlimod. Iso nga ita kay bulgar ko rin na ka. Anya? Ay sus, ay bakbakutan akon. Arman nakit din. Titawa mo lati bakit? No iti lang ako, ubing ka pa'y. Nagsiksi ka. Ado ti-atiwa mababalasang. Kinawan pa'y makurirtarupam na'y. Kunam ata nakapulbusak. Oray nakapulbos ka saan. Napintas ka lang tataseng. Taseng. I love you. Ay, agdal na ka man, primo. Apay, di ka madurman itikas kanyak. Saan? Napay amadurmo na ngay. Kano agro-oro pa kala at 30? Primo? Oy, nanatasing.
Adda nasagap ko adamag. Anya dayta, ana. Pudno aya nga agar-aram ni Primo kada kayo, nana? Tangiwat mo balasan ko. Ay, amang ano na makangag. Sino tinakaamwam iti dayta? Gayam ko ni Primo, nana. Iso anay bagana kanyak. Agpatpatulong ngamin. Anya? Agasam? Talaga anapig salat na ti karismam nga uray bakit ka, nana. Ay, agtal na ka man, ana. Ay, pagtritripan nakladay jay Primo. Syakot bakit ti armenan. Ay, seryoso ni Primo kan ka, nana. Ubing namin tilangam. Iso nga uray ubing kat ang kursunada kan ka. Ay, awanan. Inatiw yun ni Adelang anak yun, nana. Lalakay, dagi di agar-aram kan kwa na. Ngamda kayo nga inana. Ubing, jay admirer yo. Naimbag nga oras mo, Adela. Busy ang manaktak kayo. Ninanang tisarungkaran nyo, no kayat yun. Ay, sige, agawid ako. Nukasta, di kan napan balay da Adela pare tasyaw. Saanin pare, ang mga no pabainan nak. Uray siyak, makaungungot mo nga minin nukas niya kasarsarikak. Di pa'y sumungba no kwa. Huwag nga rod, saan ka ulit na nga ibaga di na kaya tilakay. Masaksak tanak pare. Agpada ta. Iso nga palamisin tapay ti ulo na. Takas lag pupudot mo tinakanayaw. Rimaw, pudno ayat ti damag nga ar-armam kanaw ni Taseng. Undabang, apay dakas. Apay, sigurado ka adyananang ti kaya maw. Di mo kaya't dyanak. Ar-arman nyo raw. Pay sumingitak pa'y lang, mate. Sinardengan men nga ar-arman. Ay, nag-surrender kami, anak ka. Iso ano kaya mau, sublatem nga arman. Aha, manjangay. Nita hindi kaya ka. Na, ni Adela ti armam, takayat nakadayjay. Ken iso ti maibagay ken ka. Nita singaro ti kaya ka. Kita nyo mo tilangada nga ginaa. Napimpintas nga dayaw di ina. Wen angem bakit nita nga maikumpara ken ka. Tawon nala, bakit? Ngam mo pa ka, kasla inauna la iti makatawan nga miti siya. Nang rona no agpulbos iti napuskol. Aya! Anya kayo matinanang gaputa armanda kayon ti ubing ngamda kayo. Pag-aayat yung matan. Hindi. Ay, saan mo Apay nga rod atunggal umay ni Primo dito'y balay kat pastra kanyo adagos. Ay, kat alangan mo't, babainak. Ay, kababain mo't, anak ko. Makapainsulto kayo mat nanang. Anyalat sa 20 taon ngay. Siyak nga anak. Lalakay ti agar-aram kanya. Ngamda kayo nga inak. Nagubing ti agar-aram kada kayo. Kat, apay, basol ko nga rod, anak ko. Hay, ibagayo tasardengan na kayon nga arman. Makapainsulto kayo. Diyak kaya agumura anak ko kanyak, iso dinispat sarkon ni Primo. Awan matkit din plano ka makihasawa, iso ngayon bagak ka ni Primo asardengan nakon nga arman. Nawatan nakmet kat nagsapul iti sabali ngay naramnak, aging gaan ang asawan. Kat ni Adela nga anak ko, pinmanaw iti lugar may tanapan nagtrabaho iti sabala lugar. Kat ijaya nakasarak, iti katabad na nakiasawaan na. Katita, adan talo nga nakda. Kat makuna ka nagasat ti anak ko, tanasing patalalaki, tinakiasawaan na. Alakastaan, ti pagaya mo, tasing. Please like, share, and subscribe. Thank you.